Сделаю дуа и начну рассказывать на чеченском языке. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш бераш кхиор хьокъехь лаьцна, доьзал маре бан гӀертар хьокъехь лаьцна, йоӀ маре гӀертар, кӀантана зуда ялор, тӀаккха дений-нанний церан тӀехь долуш долу хӀума, баккхийчарна тӀехь долуш долу хӀума, хӀун ду аьлча дуьйцуш дара вай. ТӀаккха хьадис Бухари дукха далийна, кхузахь вай дийцина долу дакъана тӀехь севцна вай, Умму Хьубайбас дийцина долу хьадис ду хӀара. قالت, цо боху: قلت يا رسول الله, ша элира боху Делан Элчанга: أنكح أختي, шен йиша ялехьа аьлла. بنت أبي سفيان. ДӀаяйи хӀара бехк ма биллалаш, Telegram дӀайовш хӀумаш леладо кхо. Шен йиша ялехьа, Аби Суфьянан йоӀ ю иза аьлла. Хьуна лаьий элира цо цуьнга. قالت: قلت نعم, шена лаьа элира. لست, тӀаккха Делан Элчано боху, ша яц ялар йолуш. وأحب من يشاركني في خير أختي. Шена лаьа боху цо, шен йоӀан, шен йишан дика дойла лаьа шена аьлла цо. فقال, Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم, кхузахь: إن ذلك لا يحل لي. Шена мегаш ма яц иза боху цо. Яле. يا رسول الله, элира ша боху, قلت يا رسول الله، فوالله إنا لنتحدث أنك تريد أن تنكح درة بنت أبي سلمة. ТӀаккха Аби Салмати, тӀаккха йоӀ дуьйхьна яла лууш ву аьлла, дуьйцуш ма ду иза аьлла. قال, элира тӀаккха: بنت أم سلمة, Делан Элчано боху, بنت أبو سلمة боху аьлла. ТӀаккха, то есть Умму Салма йоӀ ю-кх иза, Умму Салма йоӀ ю иза, Абу Салма йоӀ ю иза. فقلت боху, хӀаъ элира ша боху Умму Хьубайбас. قال: فوالله لو لم تكن في حجري ما حلت لي. ТӀаккха кхин яцахьара боху, кхин яцахьара. Ткъа иза хӀетте-ветте шена мегаш ма яц боху цо. ما حلت لي, суна и яле мегаш яц хьо аьлла. والله لو لم تكن في حجري, тӀаккха кхин зуда яцахь, даже шен чохь эр ду кхо я чу йогӀучарах, шена и Умму Салмай, Абу Салмай йоӀ шена хьанал яц боху Делан Элчано яле. إنها, церан тем более элира кхо, блокаде Ӏаш болуш, мел закрытое общество йолуш ма хилий церан иза. إنها لابنة أخي من الرضاعة. ТӀаккха шен вешин йоӀ ма ю иза боху. ТӀаккха шен вешица цхьаьна ша векхана волу дера боху цо. Цхьаьна векхана кӀант ду-кх. ТӀаккха цуьнах ю иза боху цо иза. ТӀаккха إنها لابنة, и шен вешин йоӀ ю боху цо. То есть вакхана агӀора ваша волу дера. То есть пхи уза векхачехьа вуззалца, тӀаккха дуьйхьна цуьнан ваша хуьлуш ву иза. Иштта кегий бераш дӀа а луш, дакъош хилла хьалха цхьана хенахь, тӀаккха пайхамар вале, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цуьнца векханиг вуй, иза пайхамаран ваша хилла-кх. أرضعتني وأبا سلمة ثويبة. Аба Салмайи шайи цхьаьна вакхина ву-кх, тӀаккха Сувайба бохуш йолчу зудчо аьлла-кх Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шаьш цхьаьна векхана ву, Хьалима йолччохь векхана ву Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, ненан шурах олу цунах ду. Иштта Сувайба йолччохь векхана ву Делан Элча Абу Салмаца. Цундела Абу Салма йоӀ ю, шена мегаш яц боху яло, хӀунда аьлча шен йиша йолу дера боху Делан Элчано, йиша аьлча шен вешин йоӀ йолу дера. Вешин йоӀ бусалба динехь мегаш дац яле. Иштта мегаш дац бусалба динехь цхьаьна векхана волу ваша вуй, цуьнан йоӀ, цуьнан вешин йоӀ лоруш йолу дера иза. فلا تعرضن علي بناتكن ولا أخواتكن. Шайн йижарий а, тӀаккха шайн зудабераш а, بناتكن бохург ду, шайн зудабераш, шайн йоӀарий. Уьш а ма кховдабойла аша, ай яле аьлла, суна предложение ма йойла аша боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, яра хьадис далийна ду шуна. ТӀаккха Бухари чу, тӀаккха кхузахь нахьи ду, хӀунда عن عرض, просто даже عرض бохург ду, тӀаккха представление, ай предложение, тӀаккха предложение аьлча вай маттахь захал дар аьлча нийса хир ду иза. Захал дар. وليس في عرض الرجل ابنته على أهل الصلاح للزواج عيب على رجل ولا طعن عليه في دينه. وليس, дац кхунна боху динехь дуьйхьна, Ӏайба, гӀалат лоруш дац кхунна вай динехь. عرض, ахьа дуьйхьна ма эр ду-кх вай, захал дара, тӀаккха дика саг валахь иза, дин долуш, Ӏилма долуш, дин долуш, Ӏилма долуш, Делах кхоьруш саг валахь иза, шен йиша ялахь, шен йоӀ ялахь, яле аьлла захал дара иза, сакхтий, Ӏайбий, гӀалатий лоруш дац хьуна. وليس في عرض الرجل, саг дуй хьуна шен йоӀиг хуьлийла иза, على أهل الصلاح, дика нах бу уьш, муьлш бу уьш, Делах кхоьруш, дин долуш, дин дойуш, Ӏилма долуш. أهل الصلاح للزواج, оцу кӀантига, Дела, хьенех, минех айса шен йоӀ ялар яцара техьа цо, юьгур яцара техьа цо аьлла, цхьана нахе кхоллан дича кхин а дика хир ду иза. عيب, Ӏайб, сакхтий лоруш дац кхунна على رجل ولا طعن عليه, тӀаккха хӀума ала йиш йолуш дац кхунна цуьнан динан оцу сагана, хӀунда аьлча Делан Элчано, цуьнан асхьабаша цара деш хилла иза, Абу-Бакарс, Ӏумарс цара. ولا خرم في مروءته. Муруат хӀун ду? Доьналла эр ду-кх вай. ТӀаккха мужество олу цунах, доьналла аьлча, сий олу цунах кхин а вай. ولا خرم في مروءته. Цуьнан доьналла, цуьнан сий дохуш хӀума ма дац иза боху, шен йиша ялахь, шен йоӀ ялахь, тӀаккха йига аьлла, захал дарх. Прямой олийла цо иза, прямой ца олуш вай ма-аллара, Хадижатас захал дахьийтина-кх Делан Элчанна тӀе, шен дуй хьуна доттагӀа эр ду-кх вай, Нафисиг кхулани, Хадижата, цо дуй хьуна дахьийтина захал хилла иза. Ша дӀа а ца олуш прямо. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, къепал а эцна вахийтинчу хенахь цо Шема дуй хьуна болх бан, цо са а яьккхина, алсам рицкъ даьккхина, чӀогӀа беркате, тешаме саг хиларна, дийцина-кх оцу Хадижате лайно. ТӀаккха оцу Нафисана хиъначул тӀаьхьа Хадижате дагахь дерг, тӀаккха и захал эцна яхана-кх Нафиса Делан Элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта юкъа лелаш болу нах нийса цара захал дичахьа, захал чекх а долу, хаза а хуьлу. فقد فعله الفاروق. Фарукъ Ӏумар бин Хаттаб вуй, цо а дина иза боху Ӏумарс. كما أسلفنا, хьалха вай ма-дийцара, шен йоӀ Хьафса маре яхийтар, Ӏабдуллайн йиша ю иза. ТӀаккха Абу-Бакр Сиддикъе кховдийна хилла цо и захал, Ӏумар бин Хаттабас элира-кх вай, дӀадахана долу дарсангахьа, доцца дуьйцуш чекхдевлира вай маьӀна доккхуш. Ӏумарс Абу-Бакр Сиддикъе кховдийча захал, Абу-Бакр Сиддикъас тӀаьххьара дуй хьуна тӀе ца эцна цо, хӀунда аьлча цунна хууш хилла, Делан Элчанна лууш хилла и яле. Ай, мелла хьахийна хилла-кх цо иза. Иштта, цул хьалха Абу-Бакарал а хьалха дуй хьуна Ӏусмане кховдийна хилла цо. Ӏусманас тӀе ца эцна, Абу-Бакарна хиъна иза, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хьахийра Хьафса и йисинчул тӀаьхьа. Йисинчул тӀаьхьа цуьнан цӀийнан да дӀа а ваьлла. И цӀийнан да цхьана хенахь Хьабаша, Эфиопехь хилла ву, хӀижрат дина, иза веллачул тӀаьхьа, Ӏиддат дӀадаьллачул тӀаьхьа, хан яьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цо иза захал хьахийна хилла-кх Хьафса маре яхар хьокъехь лаьцна, уггаре хьалха Ӏусманига, тӀаккха Абу-Бакарига, АллахӀ реза хуьлийла царна, цул тӀаьхьа пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа пайхамарига маре яхана-кх. فقد فعله فاروق, Фарукъас дина-кх вай ма-аллара. ТӀаккха وفعله الشيخ الكبير, Муса пайхамарига захал дина волу саг мила вара? ТӀаккха воккха саг ма вай иза, шен бӀаьрса гӀелла а делла, могушалла гӀелла а елла, ши йоӀ а йолуш, оцу ши йоӀан дола дан, Ӏуналла дан, царна юххехь ваша санна дуй хьуна, нуц а хир ву, тӀаккха зуда а ялийр ю, оцу цхьа йишех йоӀ а ялийр ю. ТӀаккха иштта оцу дун воккхачу саго захал дина хилла-кх вай ма-аллара. كما قدمنا, хьалха вай ма-дийцара вай قدمنا. ولكن كما قدمنا فعرض الرجل ابنته يكون على أهل الصلاح. Делахь шен йоӀан захал дар хьанна дийр ду и захал дечу хенахь? Юкъах саг хӀоттар гӀолехь ду элира вай, прямо ца олуш нах ца кхетахь аьлла. Дикачу нахе, Делах кхоьруш, дин долуш, أهل الصلاح, хӀума доьхна долу хӀума дуй, доьхна долу хӀума ду, куфрий, бидӀатий, хьарамий, тӀаккха доьхна долу хӀума тодеш волу саг ву أهل الصلاح. ТӀаккха والتقى бохург ду, Делах кхоьруш саг ву иза. Ахь и дӀаеллачул тӀаьхьа и ларйийр йолуш ю цо. Ни ларйийр йолуш шу тӀе, масалан, дуй хьуна, буржуазствех чохь дӀа къайлаяьккхина. ХӀа, дин саний цо и ларйийр йолуш ю. يعرفون معنى هذا العرض. Кхетар болуш, шайна и захал динчул тӀаьхьа и захала лардеш. وقيمة هذا العرض, мах хуур болуш шен дина долу захал. لا عند السفهاء الجهال, тӀаккха Ӏовдал болуш болу жаьхӀил нахе ма кховдаделаш и захал иштта дуй хьуна. يعيرون الفتاة, йоӀана хӀума эр ду шуна цара, варийлаш, и санна болчаьрга захала ма гӀолаш. Ӏовдал нахе, жаьхӀил нахе аша гӀахь, цара хьовсийша, хӀорш масал бала боккхуш бу аьлла, харца доккхур ду шуна жаьхӀил нах, дин гӀийла долуш болу нах, жаьхӀил нах, сий гӀийла долуш болу нах, сий доцуш болу дерш шаьш. ХӀунда аьлча йоӀ маре яха еза, йоӀана амал бан беза, кӀантана зуда яла еза, иза эхь долуш хӀума ца хилла, вай доьналла долуш болу дайшна юккъехь. Иштта доьналла долуш, сий долуш волу пайхамаршна юккъехь, иштта асхьабашна юккъехь сий долуш долу хӀума хилла иза, дикачарна диканаш а, вочарна вон берш а аьлла. Цундела дикачарна диканаш лаха беза, вочарна шаьш лохур бу церан вон берш. Амма цхьаболчара хӀун до, вочарна дика зуда бераш маре дан гӀатхаьчча, ай царна диканиг маре гӀатхаьчча, и хӀумаш леладо. ТӀаккха иза нийса дац ша. Дикачарна диканаш, вочарна вонаш аьлла АллахӀа Къуръан чохь. Иза дара нийса ду шариӀатехь. Бохуш, такафу олу цунах, вовшах богӀур болуш. وليس للأب أن يكره ابنته على الزواج من أصله. В основе ша шариӀатехь мегаш дац кхунна дена, нанна, нуьцкъалха шайн йоӀ маре гӀитар. Вайна ма хеза, вайн нахана юккъехь ма ду. Масалан, тоха дуй хьуна шайн йоӀ дуй маре гӀуьту, гергара нах бу олий, я марзхой бу олий, вайна юккъе гергарло дӀахедар ду, аш шен йоӀ ца яхийтахь, масалан, хьенех, минех шен гергара сагиг олий. ТӀаккха тухий оцу йоӀе дахар дохадо цара. Оцу шайн йоӀе дахар дохадо цара, и йоӀ дуй хьуна, хӀинца дуй хьуна кхиъна йолу йоӀ, 15, 16 шо кхаьчча, 17 шо кхаьчча, 18 шо кхаьчча, ши бӀаьрг хьаббина, маре дӀайоьду иза. Мила ву ца хууш. И дӀа маре яханарг, хӀара йоӀ цӀена йоӀ хуьлу хьуна, и маре яханарг къаьркъа молуш хила там бу хьуна, я наркоман хила там бу хьуна, я бидӀаташ лелош хила там бу хьуна, я цхьа пис дуй хьуна нах хила там бу хьуна и нах. Я дуй хьуна пис хилла ца Ӏаш, кхин а эшна долуш долу сакхташ долуш, динехь а, гӀиллакхехь а хӀуманаш долуш хила там бу хьуна. Ахьа и маре ца яхийтахь, ненга олу, масалан, цуьнан кхин елахь иза, цу кхинно олу, ахь маре ца яхийтахь сан вешин кӀантига, я дуй хьуна иштта оцуьнга маре ца яхийтахь, вайна юкъахь гергарло дӀахедаш ду хьуна олий. ТӀаккха цо хӀун до, шен йоӀ кечйо маре яхийта, уговаривать йо. ТӀаккха цу меттига цуьнан дахар ца хуьлу шуна. Цуьнан дахар дохадеш ерг и нана ю шуна, и дахар дохош верг и да ву шуна. И санна долчу хӀуманашна тӀаккха терго е. ШариӀатехь иза изначально, нагахь санна рушд кхеташ елахь и йоӀ, рушд долуш цхьа жима кхеташ елахь и йоӀ, цо хӀан-хӀа ала деза, ша реза йоцуш йолу захална. Амма и кхеташ йоцуш, цхьаъ яра-кх дуй хьуна вайга хоьттуш дуй хьуна, да-нана дара-кх хоьттуш, йоӀ дуй хьуна иштта метте Ӏаш ду шаьш керста нахана юккъехь, Ӏаш ду шаьш, иштта нах халабуьйлуш меттиг, дискотека хуьлу, халабуьйлуш меттиг хуьлу, цигара йолаелла шайн йоӀ баха. Айя, жахӀил хилла йолаелла иза, жахӀил. ЖахӀил сага амал ша амал ю цуьнан. ТӀаккха хӀун дан деза ша боху? ТӀаккха и йоӀ дуй хьуна, и санна нах халабуьйлучуьнга эхь йолаелла иза. ТӀаккха срочно дуй хьуна и йоӀ маре дӀаяла еза. Срочно. ЙоӀана ца лаьа баха, йоӀана ца лаахь кхузахь дуй хьуна, мегар ду уже и йоӀ дӀаялар. ХӀунда аьлча цуьнан ца лаьа, и сакъера гӀерташ ю, и галъяла гӀерташ ю. ТӀе ответственность езаш яц иза. Амма иза дӀаяла езаш ю. Маре дӀаяла езаш ю иза. ولا على الزواج, нуьцкъала дуй хьуна, маре дан йиш яц хьуна бо, ولا على الزواج من شخص بعينه. Масалан, хьенех-минехиг маре яха аьлла нуьцкъалха маре яла йиш йолуш яц хьуна. Вай цӀахь ма леладара иза цхьаболчара. Я дарж ду аьлла, я вехаш ву аьлла, иштта деш и захалш ду уьш. Дарж ду, вехаш ву олий, тӀаккха цуьнах беркат ца хуьлу, цуьнах я оцу яханчарна беркат ца хуьлу, я и яхийтинчарна беркат ца хуьлу, и йоӀ дакъаза яккхар хуьлу иза. بعينه. فقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано омра ма дина, باستئذان البكر, йоӀ сагиг пурба даккха аьлла. واستئمار ذي ثيب, тӀаккха омра де аьлла. Айя, и зудчуьнга, марех хилла зудчуьнга пурба доцуш, маре луш яц иза. Ну, маре яхийта езаш ю иза. أخرجه البخاري ومسلم. Масалан, маре доха а доьхна цӀа йогӀу цхьа ерг дуй хьуна. ТӀаккха марех хилла йолу зуда. Цул тӀаьхьа цуьнан догӀу чам бов цу маре бохучух. Маре хилла йолуш цӀа еанарг, цуьнан чам бов маре бохучух. Цундела цуьнга омра дан дезаш ду, иза маре гӀо аьлла. Иза дахар дӀадахьа дезаш ю. Даима вежаршца Ӏийнера яц иза. Даима шен деца-ненаца Ӏийнера яц. Ӏийнера яц иза, цундела маре гӀой, доьзал болбай, хьайна дуй хьуна, хьайн доьзал болуш хила. ТӀаккха хьикмат ду иза. Ай, Дала кхоьллина ду адам, по паре олу цунах, зуда а, майра а. Дала иштта кхоьллина ду. Хьадис Бухари, Муслим ду кхуза далийна. Хьадис Абу ХӀурайратагара ду-кх, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: لا تنكح الأيم حتى تستأمر. А маре хилларг маре нуьцкъала гӀуш яц боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Маре гӀуш яцахь, омра до, цуьнга омра до шуна. ولا تنكح البكر, йоӀ саг маре ца йохуьйту, цуьнгара пурба даккхалца. Ай, йоӀ сагага пурба даккхар муха хуьлу? Амма марех хилларг цуьнан дуй хьуна пурба доцуша, и маре яла йиш йолуш яц, вай ма-аллара. ЙоӀ сага а йиш яц. ТӀаккха хӀинца дуй хьуна, قالوا يا رسول الله, и марехь хилаза ерг, وكيف إذنها, цуьнан пурба муха хир ду? Марехь хилаза йолчун пурба муха хир ду? قال أن تسكت, марехь хилла ерг иза-м йист а хуьлу шуна. Марехь хилларг. Марехь хилаза ерг яц, أن تسكت, Делан Элчано боху, йист а ца хуьлуш Ӏаш шуна иза эхь хеташ. И цуьнан эхь хетаре Ӏад Ӏара, иза реза ю бохург ду. Делан Элчано боху, иза реза ю бохург ду. Молчание — знак согласия олу-кх, а кхузара хьаэцна хир ду иза, скорее всего, оцу керстанаха. ТӀаккха маре яха лууш яцахь йоӀ саго, иза дуьхьал йолуш Ӏедал ду шуна, ша реза яц олий. ТӀаккха я дуй хьуна оцу дас-нанас уговорить йой, угрозаш йой, я марзхоша угрозаш йой, цхьамма угрозаш йой, я маре бохуча а хуьлу шуна. Иза маре, нийса маре дац иза, оцу йоӀе дахар дохуша, нохчашна юккъехь лелаша, цхьаболчарна юккъехь дуй, массарна юккъехь дац иза. Иштта маре беллаша, церан дахар дохийна шуна, церан дуьненах чам баьккхина шуна цара. وأخرج البخاري. ТӀаккха цундела изначально дуй хьуна, маре яхале хьалха эр ду-кх вай, хьалххе. Захалш до, амма вовшах безам, чучча бахана безам, суна хьо дукха еза бохуша, иза езгаш оьхуьйтуш, хӀумаш ца леладо. ТӀаккха безама даг чохь берг буй, матта тӀе бала йиш яц, язъе йиш яц, дийца йиш яц вовшах. Хазахетта. Масалан, хазахета йиш ю, хазахета йиш ю. Амма матте а даьлла, Ӏамале а даьлла, хӀумаш леладе мегаш дац. Вовшах хазахета, делахь суна и товш хета, суна и хазахета. Иштта захал дан йиш йолуш ю оцу тӀехь. Амма совбовла йиш йолуш дац. Совбовли, тӀаккха влюблённость олу цунах тӀаьххьара. Ӏишкъ бохуш долу, безумие чу боьлху уьш тӀаьххьара. Безумие чу бахчахьа, хьекъал дӀаэцна безам эр ду-кх вай цунах. БегӀан нах санна дуй хьуна безам хуьлу оцу нехан. БегӀан нах санна бохург ду, Ӏишкъ ю иза, безумие любви. И мегаш яц, цул тӀаьхьа кхин дальше хуьлуш йолу преступленеш, хьарам долуш долу даккхий къинош дан буьйлало и нах. ТӀаккха кхуза боху, Бухарис далийна долу хьадис ду кхузахь. Хьалха дуй хьуна, Бухарис далийна долу хьадисал хьалха, вай кхуза таӀликъ эр ду, кхо йина йолу и юьйцур ю шуна. ТӀаккха хьалха дӀадахана долу хьадисан. ТӀаккха таӀликъа в основе ша зуда, в основе маре луш яц нуьцкъала аьлла. Кхуза боху, Аби СаӀид ал-Худри далийна долу хьадис ду-кх, Ибн Аби Шайбас Мусанниф чохь, дика хьадис ду, дика иснад царний. ТӀаккха Аби СаӀид ал-Худрис боху: «أن رجلا أتى بابنة». Цхьа саг веара боху шен йоӀ ялош Делан Элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара шен йоӀ маре яха лууш яц аьлла. «ابنتي هذه أبت أن تزوج». ХӀара шен йоӀ маре яха лууш яц хьуна, я РасулаллахӀ, аьлла. «فقال لها», Делан Элчано аьлла-кх: «أطيعي أباك», хьайн дена муьтӀахь хила аьлла. ТӀаккха цу йоӀа хӀун аьлла Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا حتى تخبرني ما حق الزوج على زوجته». ХӀан, ша маре гӀур яц боху, ахь шена хаийталца хӀун хьакъ ду, тӀаккха майрачунна хӀун хьакъ ду зудчунна тӀехь аьлла. «فرددت عليه», масийттаза элира хьуна цо иза боху. Аьллачул тӀаьхьа, «حق الزوج», Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, майрачун хьакъ зудчунна тӀехь хӀун ду аьлча, нагахь санна оцу дуй хьуна мотт йолуш хӀума яьлчахь, оцу майрачунна тӀехь мотт йолуш хӀума елла куьйга тӀехь, масалан. «لو كانت في قرحة فلحستها», цо хӀун дан дезаш ду аьлча, «أو ابتدر من خراه صديدا أو دما ثم لحسته ما أدت حقه». قال: «فقالت: والذي بعثك بالحق لا أتزوج أبدا». قال: «فقال: لا تنكحوها إلا بإذنها». ТӀаккха зудчо хӀун аьлла, и хезначул тӀаьхьа, мотт йолуш хӀума яьлчахь, иза дуй хьуна, мотт хьекхна дӀаяккха езаш, «لحسته» бохург, мотт хьекхна дӀаяккха езаш ю кхунна оцу майрачун, и дӀаяккха езахь. Оцу кепара дуй хьуна, майрачун муьтӀахь хила езаш ю кхо, я цо дӀаяккха багӀахь, я дӀаяккха езахь, оцу кепара майрачун муьтӀахь хила езаш ю кхо аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла. Ткъа цул тӀаьхьа хезначул тӀаьхьа, хӀан, хӀинца-м хӀетте а гӀур яцара ша маре аьлла, оцу кепара майрачун хьакъ хилча. Кхечу хьадисангахь ма-аллара, вай дийцира иза, нагахь санна майрачо сужуд де бахь, цуьнан сужуд ай дийр дара аьлла ду-кх, нагахь санна и мегаш далахьара аьлла. ШариӀатехь мегаш дац и сужуд дан, вай умматехь мегаш дац иза, шариӀатехь мегаш дац, цундела майрачун чӀогӀа муьтӀахь хиларх дуьйцуш долу хьадис дара иза, вай шуьга дийцира иза. ХӀинца кхузахь и мотт йолуш хӀума дӀаяккхар, ай, маттана царна до такой степени, والذي بعثك بالحق, хьо дуй ма бу ша аьлла-кх зудчо, хьо бакъонца вахийтина волчунца аьлла, АллахӀца. Ша маре гӀур ма яц аьлларг цкъа аьлла, и хезначул тӀаьхьа. ТӀаккха пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маре ма йогӀуьйтийла аша иза аьлла, Делан Элчано, нуьцкъалха, цуьнан пурба доцуш аьлла. ХӀунда аьлча цуьнан дахар догӀур ду. Цуьнан дахар догӀур ду, ну, кхета еза иза. Маре гӀо бохуш кхета еза иза. Баракаллаху фикум. Цундела и хьадис аса шуна дагадаийтина хӀинца. Кхузахь боху, Бухарис далийна долу хьадис ду-кх, хьадис Ханса бинт Хаддам ал-Ансарих ду хӀара хьадис, أن أباها زوجها, цуьнан дас маре елла хилла иза. وهي ثيب, марех хилла йолуш ю иза, فكرهت, и маре дезаш яцара иза. ذلك, и маре дуй. فأتت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча волчу еана и хӀинца. فرد نكاحها, Делан Элчано хӀун аьлла, цуьнан никахь юхадаккха аьлла. Ай, никахь дӀадаккха аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ца лууш маре елла йолу дела иза. ЙоӀ саг хуьлийла иза, марех хилларг хуьлийла иза, ца лууш маре елчахьа, дӀадаьккхина-кх Делан Элчано. ثم, хӀунда аьлча цуьнан дахар догӀуш долу дела. ثم إن تزويجها من شخص لا تحبه, ца везаш волу сагига, قد يفسد عليها معيشتها, цуьнан везаш воцуш бохург ду вай, цуьнан симпати йоцуш. Вай цара, вай нахана юккъехь везаш бохург ду церан кхетам цхьаболчеран, кехаташ оьгӀуьйтуш, ирахь лаьтташ, кетӀахь лаьтташ, хьарам долу хӀумаш лелош. Вай кхетам иштта бу вай нахана юккъехь баьржина. И кхетам нийса бац. И кхетам вай эла вовшах гайта а гайтина, вовшах уьш реза балахьа, тӀаккха цу меттиг, тӀаккха эр ду-кх вай, симпатия аьлча мел а догӀуш ду иза, тӀаккха товш хеташ ву иза, цуьнан и товш хета, хаза хета, товш хета, реза ду-кх уьш вовшах. ТӀаккха вовшах дон кехаташ оьгӀуьйтуш, ирахь лаьтташ, масийтта дон шерашкахь ирахь лаьтташ, цхьаболу нах хуьлу-кх шерашкахь ца Ӏаш, беттанашкахь дон ирахь лаьтташ, шерашна кхин а дукха ду. ТӀаккха иза кхин а галдала долу церан дахар, и хӀумаш лелачехьа, изначально вовшах довза гӀерташ, вовшах бовза гӀерташ хилла шаьш бах цара. И нийса ма дац иза. Вовшах ца бойза дона, хало тӀе ца еача, кхидерг тӀе ца деача, вовшах ца бойза, маре яхча ца йойза зуда. Маре яхча ца йойза, хало тӀе еача бен. Я цӀийнан да ца войза дона. ثم إن تزويجها, иштта и маре яхийтар, من شخص, ца везаш волчуьнга, لا تحبه, и безам ма вай ма алара, даг чуьра арабала безаш бац, матте а баьлла, суна хьо еза хьуна бохуш, и кехаташ оьгӀуьйтуш, и ирахь лаьтташ дац, и хӀумаш лелош. Цхьа, шозза, кхузза, масалан, ган езачу кепара гина-кх иза, ирахь лаьттира иза, при свидетелях эр ду-кх вай. Чекхдаьллачул тӀаьхьа тоьаш ду дуй хьуна, хьуьлла хьерабевлла ирахь лаьтташ дуй хьуна хӀумаш леладе мегар дац. قد يفسد عليها معيشتها وقد يفسد عليها دينها. Цуьнан дахар догӀина ца Ӏаш оцу йоӀе дин догӀа до хьуна оцу цхьаболу жаьхӀил наха шайн дагахь загӀалш до бохуш. وذلك لكونها لم تقنع به. ХӀунда аьлча иза цуьнца паргӀат яц иза баха. Убеждённый яц иза, что спокойствие дахар дӀагӀур ду аьлла. ومن ثم ستتجه ببصرها وقلبها إلى غيره. Цундела цига боху иштта захална динчохьа хӀун хуьлу, и йоӀана кхин верг везаш ву, маре кхечанхьа яхийтина иза. Кхечуьнца Ӏаш ю иза, везаш кхин ву цуьнан. И цуьнан дахар догӀаниг мила ву? Цуьнан да-нана ду-кх цуьнан дахар догӀаниг. Цуьнан да-нана жаьхӀил долуш долу, дин ца Ӏамийна долуш долу, нуьцкъалха дуьйхьа, дуьне бахьана долуш, цхьаволчо маре йогӀуьйту дуьйхьа, обеспеченный ву олий, маре йогӀуьйту. И обеспеченный хиларха цуьнан везаш вац иза. Цуьнан симпатия яц цуьнан, чам кхеташ яц и цуьнах. Цундела цуьнан дахар ду. وأيضا فلن تؤدي له حقه. ТӀаккха فلن تؤدي, тӀаккха оцу йоӀо оцу цӀийнан ден хьакъ дӀалур дац хьуна цундела. ТӀаккха ومن ثم سيتسرب الشر وينتشر الفساد في البيت. Цундела цигара боху хӀун хир ду, бохам, вон хӀума даьржар ду хьуна боху церан хӀусам чохь. Эцу хӀусам чохь бохам баьржар бу хьуна. Оцара шайн фамили бехйийр ю хьуна тӀаьххьара, Дала лардойла вай цунах. وتجد المغاضبات المستمرة والمشاكل القائمة. Цундела оьгӀазлонаш хуьлу хьуна, оцу зудчо пхьегӀаш дона йогӀур ю оцу чохь, я скандалаш ю оцу маре яхча оцу зудчо. Маре яхча. وتجد المغاضبات المستمرة والمشاكل. Проблемаш лаьтташ хуьлу хьуна церан дахарехь. Я нана юкъа йовлий, я тунда валахь, я туннана ялахь, юкъа бовлий дахарна, Ӏаш болчу нехан дика шайн вовшах дона, безам болуш маре динехь, цу юккъе юкъ бовлу тун да, тун нана, я марда, марнана, шайн бала боцуш долу хӀума дуй, оцу юккъе бовлу уьш. Бала бега дуьйцур ду вай, бакъо ега дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. وكل هذا من شؤم المعصية. Иза Ӏесалла ю кхунна, хӀун Ӏесалла ю иза? Делан элчаниг ла ца доьгӀур цара, пурба доцучун маре ма йогӀуьйтийла уьш иза. Делан элчаниг ла ца доьгӀна, шарӀо бохург ла ца доьгӀна оцу наха. ШарӀо бохург ла ца догӀар бахьана долуша, и зудабераш дакъаза дехна. ХӀунда дехна? БагӀам бахьана долуш маре яхийтина иза. Кхидолу бахьана долуш маре яхийтина иза. Цунна и реза йоцуш ма яхийта боху шариӀато. والمخالفة لرسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано хилпало яр бахьана долуша маре дар хьокъехь лаьцна. ТӀаккха: ولا تسمح أيها الأب, пурба ма лойла ахь, тӀаккха ма магадойла ахь боху дега, للخاطب, захал динарг вуй цуьнан, بحال من الأحوال, муьлххачу хьелехь а, أن يخلو بابنتك, хьайн йоӀ царний юьстах ваьлла ирахь латтар пурба ма лойла ахь боху. Уединение яр пурба ма лойла ахьа цхьанна сагана хьайн йоӀ царний. ТӀаккха АллахӀа кхетам лойла-кх оцу джахӀил нахана, динан гена болуш болчу нахана, Ӏеса болуш болчу нахана, оцу дений, наний, да-нана Ӏеса хилар ду. А представьте дуй хьуна, уединение яцара бохуша, ловзаргахь халха буьйлуш, тӀелетта и духарш а доьхна, юха дуй хьуна эшаршкахь, юха жин чу даьлла бохуш, юха бозбуунчалла хилла, хӀара хилла бохуша, тӀаккха результаташ хӀун хуьлу? Хьарам долчохь участвовать дар ду иза. Хьарам ловзаргахь хилла уьш. Зударий отдельно къаьстина хуьлу шайна юккъахь, зударшна дуф жирх тоха йиш ю шайна юккъахь, боьрша нах шайн йистах хила йиш йолуш бу, тӀаккха шайна юккъахь боьрша наха шайна юккъахь хала бовла йиш ю, зудчух бевр бац уьш, шайна юккъахь музыка йоцуша, эшарш йоцуша хала бовла йиш ю боьрша шайна нахана юккъахь ду. Амма эшарш йоцуш, баракаллаху фикум, кху тӀехь тоуьйтур ду вай. Шайн хаттарш дала, хаттарш де.